èvè lé zofisyèl, zòt ké asisté a on pati pwotokolè otila, lé mèt a mannyòk ké palé, ké di dé mo kat pawòl, évidaman. Padavwa, lè ou adan on moman pwotokolè, il s'agit de faire en sorte que chak grenn dé moun ki ka palé, ke yo di dé mo kat pawòl. Monté zòt tout anwo la. Jacqueline, mété'w koté li. Tout moun ki an déwò dè nou, monté souplé. Alò, ni on rézon a sa, dakò? Nou ka fè pou nou osi jòdla, en, fòk nou ni konsyans a sa. Voilà. Dabò, ban nou. Allez-y. A ouvè ofisièlman é solanèlman, donk, 10èm anivèsè a Fwontal Kal. Alò, nou mandé zòt dè monté la, an sin dè rantré an on sit kè sa ka fè 10 lanné i té ka fè jou, gras a CIPN é komin Pti Kanal. Donk, kon adan tou sa nou désidé fè, sé dè rann omaj a zansèt an nou. Adidan Ibòloko solé o, solé o. Adidan Ibòloko solé o, papa nou sòti lwen. Papa Loko, tout sa ki fè nou byen, n'a wè yo. Papa Loko, tout sa ki fè nou mal, n'a wè yo. Ou sé papiyon, a pòté nouvèl ba yo. Lwa nan dlo yo, ago nou la yé. Mò nan dlo yo, ago nou la yé. Mò nan dlo yo, ago. Ében, nou ka déklaré sérémoni-la ouvè ofisyèlman. Bon aprémidi, bon manifèstasyon. À tout à l'heure. Bravo. On est arrivé au sein de la collectivité en 2014. On fête les 10 ans en 2022, sa vé di ni 8 an nou la, 8 ans qu'on apporte notre contribution pour que ce lieu soit un lieu incontournable, que ce soit un lieu connu par l'ensemble des Guadeloupéens, toutes les générations. C'est pour ça que les manifestations qui se tiennent ici sont très diverses. Marie-Line, Christian Darmé, mèsi. Alò, dé ti mo asi anivèsè-la, ében, pou di déja mèsi. Mèsi pou lé moun ki vini, paskè nou pa té ka atann nou a sa kè té ni tousa moun. Mèsi pou minisipalité Kannal ki ka travay avè nou dépi le début, en, atravè misyé Mitel o débi épi misyé Monal jòdla. Mèsi pou tout lé moun ki mèt Fondalka-la dibout, épi l'Allée des Maîtres Ka, paskè sé lajan a Gwadloupéyen ki mèt Fondalka-la dibout, a pa dòt moun. Mèsi pou tout lé artis, lé tanbouyé, lé chantè, lé dansè ki toujou réponn prézan, paskè dépi 10 an nou ka travay asi sit-la, sé toujou gratwitman kè lé zartis ka vini. Mèsi osi pou Marie Guadeloupe, fò nou di sa, paskè li avè Luc, yo té a lorijin a pwojé-la. Luc Renette, yo té a lorijin a pwojé-la. Mèsi a Marie-Line Dahomey épi Christian, yo osi, yo té toujou la avè nou, apa tout lézòt, en, nou pé nonmen yo tout. Épi on ti pansé pou misyé Alex Tell ki pati. I pati é i travay o nivo a tanbou-la o komansman a Fondalka-la, paskè sé i fè zoban-la, é i pati pandan i té ka réparé tanbou-la. Donk, on ti pansé pou li, é on ti pansé pou frè an nou é sè nou, Mimi Marie Masita, ki pati osi lanné pasé, épi Humbert Marbeuf, ki travay avè nou asi pwojé-la é ki pati. Tou sa pou di kè dépi 10 an, nou ja fè on bèl travay. Alò, lidé dè dépa, sé té déja dè liannen kilti é ékonomik, paskè sit-la ni on bèl potansyèl. Nou poko rivé a stad-lasa, mé nou ja fè onlo biten. Atravè lé Quinzaines du Val, nou fè onlo biten. Nou travay alantou a powézi, nou travay alantou a Lafrik, nou travay o nivo a kréyòl. Anfen, nou fè onlo, onlo manifèstasyon dépi 10 an-lasa. É lidé jòdijou, sé dè liannen lé twa kilti alantou a tanbou. Paskè lé twa konpozant a la kilti, konpozant Kalina, konpozant afriken, konpozant lézòt Zendyen, yo tou lé twa ka jwé tanbou, é nou sav wòl a tanbou-la adan istwa Gwadloup, adan kilti a'y. Au-delà de l'émotion, sé kontinyé on travay ki koumansé dépi dé zanné é dé zanné. Jénérasyon nou, éfèktivman, pa viv de fason klwazoné. I viv avè Gwadloupéyen. Nou té lékòl, nou fè lékòl primè, nou fè kolèj, nou fè lisé, nou fè étid ansanm. Donk, jòdi jou nou, éfèktivman, nou dans la fleur de l'âge, kon yo ka di, en pleine possession de nos moyens, sé la nou pé fè biten pou fè grandi la Gwadloup. Nou ka patisipé a konstriksyon a péyi-la. Sé sa tout moun ki la jòdi-la, sé sa nou ka éséyé fè. Sé fè péyi-la vansé. Lakilti, éfèktivman, sé on bon chimen pou nou pé mennen la Gwadloup on koté, pou la Gwadloup réyoné aux yeux du monde. Alò, travay on prézidan, sé pa kè yo kriyé'y prézidan. Sé fè an sòt, éfèktivman, kè ou mennen on dinamism, ou mennen dé lidé, ou mèt an plas on pwogram d'aksyon pou sa i té ka ègzisté, kontinyé ègzisté, é kè yo dévlopé dòt kalité biten. Lé Gwadloupéyen d'origine indienne, yo rézisté an péyi Gwadloup, yo rézisté kont tout kalité biten, yo rézisté kont légliz katolik, yo rézisté kont le pouvoir, yo rézisté paskè yo té ni Bondyé a yo, paskè yo té ka travay, paskè sé yo ki ka travay, a pa gouvènman ka ba yo travay, sé yo ki ka travay pou yo pé pwodui sa i fo yo pou bwè é manjé. É donk, nou ké kontinyé éfèktivman adan larèl-lasa. Nou ni on sèten nonb de lidé. Pami lé biten, prèmyé biten nou ké fè, nou ké ouvè, paskè i dé kèsyon de transmisyon jòdi-la, nou ké ouvè on académie de la connaissance pou transmèt lé konésans popilè, fè la transmisyon pou lé moun di milyé riral, paskè an ka raplé sa, Zendyen, a pa moun ka palé fransé tèlman, a pa on kritik an ka fè, a pa mal palé an ka palé, en, paskè a pa moun, pou yo sirviv, fò yo travay. Sé dé moun ka fè dan lé zaktivité libéral. Yo ka kréyé aktivité a yo pou yo pé travay, pou yo pé bwè é manjé. Nou ké ouvè on inivèsité popilè adan Sant Gwadloupéyen de la Kilti Endyèn, nou ké kréyé sa Académie de la Connaissance, pou transmèt a lé jenn jénérasyon lé konésans, éfèktivman, popilè kè nou ni, lé konésans kè nou érité dé zansèt an nou, é sa kè nou aprann isi, paskè nou, Gwadloupéyen d'origine indienne, nou réenvanté, nou adapté on sèten nonb de biten an péyi Gwadloup. A pa tout biten ki sòti an End, ni dé biten kè nou kréyé isidan. É donk, sé anlè vwa-la sa nou yé. Sa ki sèten, sé kè pèp Gwadloup, pèp-la, sé onlo konpozan a moun, sé plizyè kalité moun. É de par listwa, paskè prèmyé vag moun ki té isidan, sé té lé Kalinago, lé Kalina, dakò, kè yo tchouyé, ki pati, et cetera. Apré, dézyèm vag moun ki rivé an menm di tan, vè sa yo ka kriyé lé kolon, dakò, sé té dé zangajé, sé té dé blan ki té ka vin pou kèlkè tan. Apré, twazyèm vag moun ki vini rivé, sé lé Afriken dépòté é rédui an èsklavaj, nou, lé Afrodésandan. Donk, apré, ben, lé tan ki pasé, apré konba, Afriken ka libéré, é dòt pèp ka vin andidan péyi Gwadloup. Donk, pèp Gwadloup, sé on pakèt diféran moun. Mé sa ki sèten, grann majorité a pèp-lasa, sé dé Afriken dépòté, rédui an èsklavaj. Sé pitit a yo ki la, é pitit a yo ni on kilti kè yo transmèt yo. É kilti-lasa, sé atravè gwoka é alantou a ka-la. Ka-la kè nou ni la, Fondalka, é ki ka réprézanté tout zantray, tout soufrans, mé osi bon biten. É jikalè, ében, nou ka twouvé énèji é fòs adan tanbou an nou. É sé pou sa kè an ka di, fò nou pèd labitid enki ba moun li, fò nou pran labitid pawtajé é fè rèspèkté'y. É menm si nou té adan on kou sa vin prèmyé, a èt pi gran star, an pa sav, toujou réfléchi anlè kijan nou ka transmèt on biten ki ka réprézanté fondal menm a péyi a'w. On gran nonm an ni on pansé pou'y ki sé misyé Gérard Loquel, é ki fè on pakèt travay, ki enmé onlo, é ki an ni on pansé pou'y jòdla an patikilyé, paskè an sav kè èvè Gérard Loquel, tanbou-la travèsé on pakèt koté, mé sa ki sèten, i pa pèd nanm a'y. C'était très important pour moi. La première année, lorsqu'on a inauguré Fondalka, j'étais là. Et je tenais à y être pour montrer qu'effectivement, que la manifestation en elle-même, qui consiste à liander les trois cultures du peuple guadeloupéen, c'est quelque chose d'extraordinaire. La culture kalina, du peuple premier, la culture africaine et la culture indienne. Je crois que c'est important et les trois composantes étaient présentes. Comme je l'ai dit, c'est un exemple pour la Martinique, pour la Caraïbe Et aussi même pour le monde entier, quoi, faire croire par les temps qui courent, on a besoin, après avoir été brisé, de se relier. Sé byen konba pou Gwadloup, Matinik. Sé gran konba pou réparasion, an ka kwè éfektivman nou an pas de réyisi, puisque le monde entier ka mandé tout lé kolonizatè jistis é réparasion. Yo ka mandé la réparasion, sé an bagay ki global, puisque lesklavaj, la kolonizasion, ében, yo kasé globalman les êtres humains ki té éfektivman prensipalman des ancêtres africains. Réparation et décolonisation sont jumelées, sont consubstantielles. Il est important ke yo konnèt ki sé tanbouyé-la ki réprézanté adan lalé Ducas, é yo konnèt osi istwa a Codecid, sit de Duval, mais aussi tous les lieux historiques de Petit-Canal. Et donc, si on arrive à faire en sorte que notre jeunesse, que la population et que nos visiteurs s'intéressent à notre histoire en mettant en avant des sites et des lieux tels que Duval, nous devons tout mettre en œuvre pour cela.